Республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев үлэлээбитэ 5 сыл, 5 сылын туолла. Бу кэмҥэ Горнай улууһугар балысхан сайдыы таҕыста диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Улууспут ортотунан ааһар федеральнай суол асфальтированиетын үлэтэ ыытылынна. Дьокуускай Бэрдьиэстээх ыккарда толору асфальт суолунан хабыллынна. Бу таһынан Кэбээйи республиканскай суолталаах суол Горнай улууһун Аһыма, Күөрэлээх, Бэс Күөл бөһүөлэктэрин Кэбээйи бөһүөлэгин кытта ситимнээтэ. Уонна Бэс Күөл олохтоохторо төгүрүк сыл суоллаах буоллулар диэн бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Бэрдьиэстээх Дьикимдэ өрт хайысхатыгар өрөмүөн, тутуу үлэлэрэ ыытылла тураллар. Бэрдьиэстээх бөһүөлэгэр асфальтирование үлэлэрэ ыытылыннылар. Онон биллэрдик бу 5 сыл иһигэр суол үлэтэ балысханнык ыытылынна диэн бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Манчаары оонньуута үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Бу тэрээһин улууспут сайдыытыгар төһүү күүс буолла. Элбэх социальнай объектар хаарбах дьиэттэн көһөрүү программата бөһүөлэк ис-тас көстүүтүн тупсарыыта үөрэх эйгэтин тэрилтэлэрин материально-техническай базаларын кэҥэтиитэ ыытыллынна. Бу кэмҥэ биһиги Орто Сурт Маҕарас Бэрдьиэстээх бөһүөлэгэр оскуолалар тутулуннулар уонна Бэс Күөл бөһүөлэгэр билигин оскуола тутуута ыытылла турар. Ааспыт 5 сыл иһигэр Дьикимдэ кулууба тутулунна уонна ону таһынан Бэс Күөлгэ многофункциональнай культурно-спортивнай комплекс тутуута хаҕаланна. Спортивнай базабыт кэҥээтэ, многофункциональный спортивный комплекс, стадион, ипподром уонна стрелковай комплекс тутуллан үлэҕэ киирдэ. Бу барыта биһиги улууспут олохтоохторо, ыалдьыттара, сүүмэрдэммит хамаандалар эрчиллэллэригэр спордунан дьарыктаналларыгар ураты условия тэриллибитэ буолар. Биһиги улууспут балыыһата саҥа компьютерный томограф эбии скорайдар анал медицинскэй оборудование хааччылынна. Биһиги улууспут олохтоохторо доруобуйан харысталарын хайысхатыгар условия тупсарыгар киэҥ хабааннаах үлэ ыытылынна. Быйылгы сылга Кэптиҥҥэ сельскэй врачебнай амбулатория тутуута саҕаланна. Бу эмиэ урукку кэмнэргэ уһун болдьох кэмигэр сатаан быһаарыллыбакка турбут боппуруостар быһаарылыннылар диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Республикабыт таһымыгар дьиэ тутуута былааннаахтык ыытылла турар. Биһиги улууспутугар квартальнай застройка быһыытынан үлэлэр ыытыллаллар. Ол курдук Бэрдьиэстээххэ Сэргэлээх түөлбэтигэр уонна Ымсуу түөлбэтигэр элбэх квартиралаах дьиэлэр тутуллан үлэҕэ киирдилэр. Бу холобур быһыытынан Сэргэлээх түөлбэтигэр билиҥҥи туругунан 90 квартира, Ымсуу түөлбэтигэр 176 квартира үлэҕэ киирэр. Онон өссө эбии нэһилиэктэринэн барыларынан тутуулар ыытылла тураллар уонна былааннаахтык үлэҕэ киириэхтэрэ диэн эрэллээхпит. Бүтэһик сылларга дойдубут тутулун халбаҥната сатыыр күүстэр элбээн иһэллэр. Бу манна Айсен Сергеевич дойдубут салалтатын кытта тэҥинэн хардыылыыр, тэҥинэн дьон-сэргэ өйүн-санаатын түмэр. Биһиги улууспутуттан специальнай военнай операцияҕа аҕыһынча ыччат ытык иэһин толоро сылдьар. Кинилэр бары республикаттан олус ураты күүстээх өйөбүл баарын бэлиэтиибит диэн этинэллэр уонна бу өйөбүл баара улахан үлэбитигэр-хамнаспытыгар бу специальнай военная операция сылдьарбытыгар улахан көмөлөөх диэн бэлиэтииллэр. Ытыктабыллаах Саха сирин олохтоохторо бу кэмҥэ биһиги саха дьоно бары сомоҕолоһон биир санаанан республикабыт лидерин Айсен Сергеевич Николаевы республикабыт Ил Дарханын өйүөхэйиҥ диэн ыҥырабын.